Bore da iawn i chi, diolch yn fawr iawn i'r Gymdeithas am wahoddi ar ran PCS i oedd yma. Mae gwasanaethau swyddi y sector cyhoeddus dan bygythiad difrifol wrth i Lywodraeth y Daleithiau Unedig geisio cyflwyno'r toriadau mwyaf i'w gweld ym Mhrydain ers yr ail ryfel byd. Mae cyflogau, pensiynau a tholiadau di-swyddo hefyd mewn perygl, tra bydd rhannau mawr o'r sector cyhoeddus yn cael eu trosglwyddo i'r sector breifat. Mae Cymru mewn perygl mawr gan ei bod yn dibynnu'n fwy na gweddill y Daleithiau Unedig ar wasanaethau a swyddi yn y sector cyhoeddus. Dim ond yn ymgyrch gadarn gan gweithwyr, defnyddwyr gwasanaethau a chymunedau lleol all drechu'r toriadau ac atal trychineb economaidd. Ar ymgyrch genedlaethol, mae Llywodraeth wedi cyhoeddi toriadau enfawr mewn gwariant cyhoeddus i ddelio â'r diffyg ariannol a greuwyd gan argyfwng y banciau. Rydym yn ymgyrchu i amddiffyn swyddi aelodau, diogelu gwasanaethau cyhoeddus ac am wir ddewis gwahanol i doriadau'r glymblaid. Byddai'r toriadau mewn gwariant yn dimistrio gwasanaethau cyhoeddus. Lle mae aelodau PCS yn gweithio, byddai hyn yn cynnwys mwy o dreth yn mynd heb ei chasglu, llysoedd yn dod i stop, carchardau'n cau, y gefnogaeth i'r lleoedd arfog yn cael ei thanseilio, diogelwch ein ffiniau'n cael ei beryglu a llawer o wasanaethau eraill yn cael ei niweidio. A chad ydi weithro ar un codi, bydd mwy o doriadau yn staff canolfannau gwaith yn arwain at fwy o bobl di-waith i'r dymor. Bydd y toriadau'n effeithio ar y bobl fwyaf bregus cymdeithas sy'n dibynnu fwyaf o'r wasanaethau cyhoeddus a bydd doriadau. Caiff merched ei effeithio'n benodol ac mae bedmigwyr yn amgylgyrru a daw 72% o toriadau o'i hyn cam fwy. Ond nid canlyniad gorfod o wario cyhoeddus o diffyg ariannol. Arweiniodd ar gyfwng y banciau at dirwasgiad, felly mae gan y Llywodraeth llai o incwm o drethu gan fod llai o bobl yn gweithio. Yn y cyfamser, mae gwariant y Llywodraeth wedi cynyddu gan fod mwy o bobl yn gymwys i fudd-doliadau. Y dewis arall yn lle toriadau yw cau'r bwlch tret a buddsoddi mewn gwasanaethau cyhoeddus i greu twf economaidd. Nid oes angen tynnu'r un geiniog oddi ar unrhyw wasanaeth cyhoeddus na cholli'r un swydd. Yng Nghymru, byddai'r toriadau a gyhoeddwyd gan yr adolygiad cynhwysfawr y wariant yn cael effaith difrifol ar Gymru, sy'n dibynol iawn ar y sector cyhoeddus. Cyflogwyd 27.5% o'r gweithlu yn y sector cyhoeddus, o'i gymaru ag 20% ledr y Daleithiau Unedig. Ac mae pobl yn dibynnu'n fwy o'r wasanaethau cyhoeddus oherwydd diweithrau uwch ac enillion is. Mae sector preifat Cymru wedi dioddef hefyd oherwydd y dirwasgiad, gyda miloedd o swyddi cynhyrchu wedi colli mewn cwmnïau fel Corus, Hoover a Bosch. Am cynghyfrif y gallai'r toriadau gostio 1 biliwn y flwyddyn i economi Cymru. Gallai cyfanswm y swyddi sydd mewn perygl yn y sector cyhoeddus yn y Daleithiau Unedig fod cynnychiad ag 750 o filoedd, byddai'n golygu 42 o filoedd swydd yng Nghymru. Mewn trefi a dinasoedd megis Caerdydd, Abertawe, Merthyr a Phen-y-bont o'r Ogwr, mae'r sector cyhoeddus yn cyflogi o leiaf 1 o bob 3 o'r holl weithwyr. Byddai maint y toriadau sy'n cael ei hargymell gan y Llywodraeth yn dimistrio economïau lleol ac yn yr ardaloedd hyn, gan arwain yn dios bron at dirwasgiad dwbl. Yn y gwasanaeth sifil, mae Cymru eisoes wedi dioddef sawl ergyd difrifol yn ystod y misoedd diwethaf. Bydd nifer sylweddol o swyddi'n cael ei colli a swyddfa yng nghymoedd de'r Cymru yn cael oherwydd toriadau yn y hir Cymruau. Mae rhaglen cau llysoedd y weinyddiaeth cyfiawnder yn bygwth 19 o lysoedd bad yn Cymru yn gynnwys rhai yn y gogledd. Ac mae swyddfa basbod Casnewydd yn wynebu gorfod cau gan beryglu 300 o swyddi ac gwasanaeth ar ddarperir ar gyfer De Cymru a De-orllewin Cymru. O dan yr adolygiad cynhwysfawr o wariant, mae Llywodraeth Cynulliad Cymru yn wynebu 1.8 biliwn punt o doriadau mewn termau rheol yn y cyllideb erbyn 2014 ac 2015. Y toriad mwyaf i'r wlad mewn cenedlaeth o leiaf bod Cymru eisoes ar ei cholled o 300,000 y flwyddyn oherwydd tangyllido. Yn ogystal, mae 30,000 o weision sifil yng Nghymru yn gweithio i adrannau weitol sydd mewn sawl achos yn wynebu mwy o fydd o doriadau, gan gynnwys yr adran gwaith y ffwnsiynau, cyllid a thollau a'r weinyddiaeth amddiffyn. Hynny di swyddi yn y gogledd ym hyn. Dydy mi'n gwybod am effeithiau'r cytogi wasanaethau lleol barn a swyddoedd trethu yn lleol, Bangor a Porthmadog. Felly, mae PCS yn credu does dim angen torri gwasanaethau cyhoeddus na phrifeteiddio pellach, bydd creu swyddi'n rhoi hwb i'r economi ac i'r torri diffyg ariannol, bydd torri swyddi'n niweidiol i'r economi ac yn cynyddu'r diffyg.
Dylen fuddsoddi mewn meysydd megis tai, yn ei adnewyddol a trafnidiaeth gyhoeddus. Mae bwlch o 120 biliwn bunnoedd o dreth sydd wedi hosgoi neu heb ei chasglu. Rhaid i ni rhoi gorau i ddefnyddio ymgynghorwyr, a mae parhau i ymgyrchu fel heddiw ac i amddiffyn swyddi a gwasanaethau yn oll bwysig. Diolch yn fawr iawn i chi.